Teatr Zielona Gęś ma zaszczyt przedstawić dramat z życia wyższych sfer towarzyskich pod tytułem Kominek zgasł. Występują baron, baronowa i wierny, ale cyniczny służący. Miejsce sala indyjska. Czas północ. Kuku. Kuku. A łodrydy, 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 północ. Baron. Ręce. Masz jak lód i dalio. Boś ty trupa ze mnie uczynił, Ignacy. Przez 8 lat konsumowałeś napoje wyskokowe z szantrapami. Puszczając w niepamięć by nie. A on dziś psychologicznie wyśnioną Bogdanka. Spójrz. A ten kominek, podobnie jak on, z dniem dzisiejszym wygasła ona. Kto? Nie kto, tylko co. Moja miłość, kominek zgasł. I dalej, o przebacz! Baron pada na kolana. Baronowa wstrząsana wichurą nierzadko sprzecznych namiętności przez zęby! O, nie! Niech ci Bóg przebaczy, biedny Ignacy. Ja ci już przebaczyć nie mogę. Baronowa siada przez pomyłkę na dzwonku elektrycznym. Wierny służący. Pani dzwoniła? Nie, ale możesz wejść, pafnucy. Bądźżej ty świadkiem mojej tragedii. Spójrz, wszystko się we mnie wypaliło. Kominek zgasł. Cholernie mokre drzewo, pani baronowo. Kurtyna. Aaaa!